Louis V. Prada. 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 Oh my God. Prada. God. As usual, syempre ang pambahay ng mayayaman, ganun pala talaga. Prada. Terno lang yan eh. Terno. Pang beach, pang Bora, pang Ibiza, pang ano niya to, Athens, mga ganun, ang rampahan. So, naiintindihan ko na ang feeling ng mayaman pala. No? Ano yan? Prada. Ano yan? Yakimos. Hermes. Jacquimo. Prada. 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 Yun yan. Green, syempre. Bigat ng dala-dala. Brown. Louis V. And meron siyang Hermes. Hermes guys. Hermes. Louis V. Hermes. Hermes guys. Hermes. Jacquemus. Look. Versace on the floor. Bihira yung Versace. Prada.